Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. I reste zis 7 zour avan seremoni kouronnman meyer atlet 2019 i fer kot NSC Hall, Roche Caiman. Zisteman, komite seleksyon meyer atlet pour lannen in zwenn bomaten pour fer serten travay ki pou osi ed komite lorganizasyon dan zot bann demars. Ordinerman, komite seleksyon i zwenn omwen de fwa. Sa i koz zot fer sa premye nominasyon senk meyer zenn atlet fiy e garson, ensi ki 10 meyer atlet zonm e fanm. E ozordi ti en leksepsyon. Se pour nou deliber lo best coach, best official, e akoz nou bezwen donn sa bann lenformasyon avan, nou bezwen donn organizing committee sa bann lenformasyon, e se pour sa ki nou'n zwenn ozordi. E petet nou'n kapab deliber ankor en pti pe how to go along avek the process of sa award, ki mannyer nou move, e nou lot rankont i pour le 31, zour sa award pou pran plas. E la ki nou pou kapab ganny tou bann pozisyon bann atlet. Responsab sa komite, Terence Barbe, in dir ki menm ki manm piblik pa'n ganny sans partisip dan nominasyon, i krwar ki zot ankor touzour kapab partisip dan bann progranm radyo pour donn zot pwennvi konstriktif. Pase ki'n arive, pour dir ti mete lo Nasyon, me selman nou pa'n vwar ase partisipasyon piblik lo la. E sa lannen osi in en pti pe, konnen avek kantite bann games ki bann atlet in bezwen pran par, NSC 2019 in occupied avek Jeux Lafrik, Jeux des Îles, tou sa, nou'n en pe kwense en pti pe. Me selman letan nou fer nou post-mortem, ki pou apre Sports Award sa lannen, nou pou bezwen asize, vwar en pti pe how best si nou pou fer li en pti pe parey bann lezot contest i fer lo bann Paradise FM, lo bann lezot radio station, pour nou kapab amelyor lo la. Akoz definitivman impact piblik i enportan, i enportan dan bann seleksyon, kot dimoun, zot annan zot pwennvi. Me par kont, petet en mesaz pour bann, i pa ankor tro tar, en mesaz pour bann federasyon, advise zot bann manm, ok? Zot bezwen lir byen zot kriter, ok? Apre bann dimoun pa konmans point finger, sa ti sa. Par egzanp, mon pou donn ou en trwazyenm plas Lafrik, i vo plis ki en meday lor Jeux des Îles. E petet dimoun pa pe konpran sa. I pou dir ou, be mwan laba mon'n ganny trwa meday lor, li in ganny zis en bronz Lafrik, i pa sa. E apre bann lezot konpetisyon. Nou sa komite, nou toultan rode. Par egzanp, ou kapab pe perform Lerop ou isi laba, me ki divizyon ou ladan? I annan ki dir ou, be mwan mon'n ganny trwa meday lor Lerop, mon'n ganny kat meday lor Lafrik. It doesn't mean ki, akoz nou bezwen fouye konbyen partisipan ti annan, konbyen pei ti annan, ki divizyon nou ladan. Sa nou bezwen fer kler. Ou pa kapab pou dir nou, zis sa nou annan meday, konmsi nou annan meday. Par egzanp, ou dir, be non, li ti devret gannyen, li pa ti gannyen. Lot diskisyon ki'n ganny koz lo la i sa problenm ki'n toultan egziste. Sa se pour en atlet spor par lekip ranport sa pli gro trofe. Dernyen fwa ki sa ti arive, ti atraver Yvonne Leguay. Wi, letan ou regarde, par egzanp, espesyalman, par egzanp, nou bann sportsman Sesel, mannyer i tonbe, ki nou, lo kote selection committee, nou pou bezwen, nou annan en gro travay devan nou ki nou pou bezwen, zisteman, dan post-mortem, revwar kote nou pou plas atlet endividyel e kote nou pou plas sports kolektif. Akoz i annan sitiasyon kot ou vwar pou dir, be toultan sa sport endividyel i pou pase over sa team sport. Be nou bezwen vwar kriter, fason pour nou kapab balans keksoz pour bann atlet. At the end of the day, sa komite i la pour protez atlet. Ok? e nou bezwen kapab award zot ki zot merite. Responsab sa komite in fer kler ki se pa komite seleksyon ki responsab pour sa ki ganny Special Award, me plito Minister Spor e Konsey Nasyonal pour Spor. Me toudmenm in demann bann endividi ki pa ankor rod zot tiket e bann federasyon e atlet ki pa ankor vin kolekte zot lenvitasyon pour fer li. Nou reste touzour Roche Caiman, nou sorti kot NSC, nou al kot Federasyon Foutbol Sesel, in dir ki zot satisfe avek lafason ki sezon 2019-2020 pe ale ziska prezan. Me toudmenm, zot in konfirmen ki trwa lekip in retir zot partisipasyon dan lig pour larestan sezon. Lafederasyon in dir ki sor sa bann lekip pou ganny deside pandan zot Lasanble Zeneral. Pour premye fwa dan listwar foutbol Sesel, federasyon in adopte model Eropeen ek serten pei Lafrik, kot sezon i konmans dan en lannen e termin dan en lot. E zisteman, sezon 2019-2020 pou terminen an Me, me deza i annan serten lekip ki'n donn lendikasyon ki zot pa pou kapab termin sezon. Dan premye divizyon, i annan nouvo veni Victoria City, ki an se moman klase avan dernyen lo latab. Dan dezyenm divizyon, lekip baze Baie Lazare St Francis, ki zot osi sa sezon keksoz pa'n al byen pour zot, prenan kont ki zot in deza mank de match lig. E trwazyenm lekip i sorti dan trwazyenm divizyon, sa se Boileau Boys, ki zot dan enn zot bann dernyen match lannen pase, pa ti prezan kont Bel Air. Donk, federasyon i en pe konsernen avek sa sitiasyon. Tou le trwa lekip in enform nou ki zot pou sorti dan bann konpetisyon. E de lekip, sirtou Victoria City avek St Francis, zot in mank de match konsekitif dan lig e dapre nou regilasyon, si ou mank de match konsekitif, ou otomatikman ou ganny sispann pour partisip dan konpetisyon. E definitivman, ler bann klib i pa partisip dan konpetisyon, zot ganny sispann ziska ler Lasanble Zeneral i pran plas pour deside egzakteman ki pou fer ek zot. E petet eski sa bann lekip zot in donn rezon akoz zot pa pe kapab kontinyen dan lig? Pa neseserman, anfet, nou pe aranze pour nou ganny en meeting ek zot akoz zot pe deside sorti. Victoria City in ekrir en let, i sanbleman ki zot manager in deside, plito zot chairman in deside pour li sorti avek lekip. Alor, menm i annan bann zwer ki ti la, i pe donn zot free sort transfer. Zot pa vin bann free agent sa bann zwer, me zot bezwen transfer kanmenm akoz zot dan lekip. Lekip pa ankor fermen. Sirman la, kestyon ki bokou pe demande, se ki pou arive avek pwen ki bann oponan ki'n zwe oubyen ki sipoze zwe kont sa trwa lekip? Nou pa pou tir pwen lo sa bann tim ki'n deza zwe. Okontrer, bann tim ki pa ankor zwe ek sa bann lekip, zot pou ganny award 3 pwen avek de gol. Parey si en tim i ganny, parey nou apel sa en walkover, alor zot pou ganny award zot bann pwen. Si Lasanble Zeneral Federasyon Foutbol i pas en rezolisyon pour retir sa trwa lekip konpletman dan lig, si zanmen zot anvi retourn dan foutbol, zot pou bezwen rekomans dan trwazyenm divizyon. Nou reste touzour avek foutbol, kot demen pou annan en match Lig CPL Premye Divizyon, kot Red Star Defence Forces pou rankontre Northern Dynamo 4 er lo Stad Linite. Antretan, 4 er edmi lo Stad Amitie demen pou annan en match Lasarite ant Côte d'Or ek Light Stars. Trwazyenm e dernyen seri cross country pou fer Sanmdi le 8 Fevriye e pou konmans 3 er apremidi kot Fitness Trail Roche Caiman. E dan dezyenm seri cross country Sanmdi pase, venker senior pour bann zonm ti Ivan Moise, meyer atlet dan atletik, e pour fanm, gran venker ti Shina Kat. Pour bann pli senior, ti annan plis litrou Fitness Trail Roche Caiman, pour master fanm par lao 35 an, trwa litrou, kot la Eva Gamatis sorti Port Glaud Shooting Star ti pli vit ki Floris Ernesta. Gamatis ti pran li 32 minit 03.9 segonn pour pran premye pozisyon. Ernesta dezyenm, son letan ti 35 minit. Mon satisfe, letan ti dan nou faver, me selman track en pe glise. Me selman mon satisfe an zeneral. Pa bokou preparasyon, de preparasyon, me selman mon satisfe. Pour senior zonm, konpetisyon ti pli eksitan, ti gou menm la, ler ki Ivan Moses, Yannick Magnan e Gino Bell ti pe batay dir menm dan en letan ideal pour cross country. La zot ti annan pour fer 10 kilomet, vedir 5 letrou Fitness Trail Roche Caiman. Boner, se ti le de atlet top racer, Yannick ek Gino, ki an tet, me meyer atlet dan atletik, Ivan Moise, li sorti dan Patriot, ti annan zis pour konsantre e fer sir i fini pli byen, alor i domin sa 10 kilomet. Son letan Moise ti 32 minit 52.2 segonn. Yannick Magnan i fini dan dezyenm pozisyon avek en letan 32 minit 57.4 segonn. E Bell i pas dan trwazyenm plas avek en letan 36 minit 55.4 segonn. Preparasyon pour mon half, mon pran li parey en training. Akoz vi mon increase en pe lo mon mileage, prezan mon lipye en pe lour. Prezan ozordi mon vin pour partisipe, at least pour mon konnen apepre ki bor mon ete, pour mon kapab kontinyen fer mon preparasyon pour half marathon ki pou fer Fevriye. Track li menm, mannyer ou war ozordi? En pe difisil, akoz labou. Selman nou'n adapte. Lannen pase ti pli tough ankor. Selman nou'n kapab adapte akoz ti pe tay dan spike. So, i pa'n tro glise, mon kapab dir. Performans ti vreman alaoter. Mon vreman kontan avek mon rezilta akoz mon ti anvi fer 33. En 33 in mon target en bon pe letan, menm 2 an pase. Konpran? So mon ganny en 32, mon vreman kontan avek mon performans. Kekfwa mon ti kapab fer pli byen, zis mon pa ti'n mank sa delo avan mon dernyen letour konmsi. Pour Master zonm, zot ti annan trwa letour pour fer. Dodo Adré, son letan ti 33 minit 3.3 segonn, swivi par Eddie Lozaik, sorti dan klib Patriot, avek en letan 34 minit 25.18 segonn. E dan trwazyenm pozisyon, Maga Ami, li son letan ti 35 minit 04.4 segonn. E pour bann fanm senior, en sel konpetiter, China Kat, sorti dan Patriot, li son letan ti 1 erdtan 4 minit 38.7 segonn. Nou'n ariv a lafen Nouvel Spor ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.